Pacarnya Pak Amir? Apa? Apa? Istri mudanya? Wah, jadi nih. Hah? Jadi nih. Oh iya, Jadi, nanti saya sampaikan deh pokoknya. Heeh. Di mana janjinya? Gue makan pete rasanya Di nggak mana? enak. Di Binari ya? Ben. Ah, tunggu, tunggu, jangan jauh-jauh. Sudah dari dulu, Mm-mm. sudah setahun. Gila lu, gue biasa sangka lu. Kenapa, Bang? Pala lu Tristan begini, cewek lu hebat. Gua udah ngomong tadi cewek lu gua kecup sebentar. Ini. Halo? Iya. Ah, nih ada di sini orangnya iya. Baunya mah enggak nyampe ke situ. Biasanya siang baunya nyampe jauh. Udah Nirin, kasih Nirin. Cepetan, cepetan, ntar ada orang telepon gue. Halo, ini ketek lu jangan ngomong. Oh, teman sekolah Iyong. Oh, ini Siti Maghribi. Jauh. Jauh amat. Maghribi bukannya Isa. Maghribi. Yong, Biasa nih pembantu sebelah nih. Eh, Iya mau bang. Ya kan pakai kata pembantu. Neng lu cakep-cakep demen sama orang yang rambutnya 7. Mana ya? Mana ya? 7 lembar nih. Dia ganti lembar, lihat kotak-kotak merangsang. Oh. Bang, ini Masih ingat ya waktu kita jalan-jalan ke pantai dan kita liatin laut, semuanya air kan? Ya, nasib, gue kira mau pinter. Laut emang semuanya air. Yang cendol adanya di laut ditahan. Dongo. Cepetan teleponnya Nirin, bilangin. Udah bilangin putus Udah nih, habis udah ini ketiga hubungan kali udah. nih, udah cukup nih. Oke, nanti tungguin lampu merah, kalau lampunya hijau. Dan. Orang lagi ngomong kayak nggak pernah, juragan kayak nggak pernah ngerasain muda, biarin dong. Rumah gua bukan tempat pacaran. Nyonya juga dulu lagi pacaran begitu. Rumah gua bukan tempat pacaran, tau nggak? Lu tenang, gua lagi belain, tenang lu. Ayo terus. Terus. Nirin, Maaf ya darling. Waduh, darling. Maksudnya darling. Yang, Apa? Keluarga kredit. ini apa nih, Yang? Ini apa nih? Ya, udah dulu ya. Putusin. Pak Amir marah-marah. Udah ya. Yong, Apa kan Yong, putusin? sini kamu. Yong, sini dulu lu. Sini, Ya ganda. sini gua bilang. Putus dah ganda. Eh, Ya, Nirin, colok lagi. Tadi disuruh putusin. Nirin, Tadi disuruh putusin ini. Tahu lagi? Ya, kabelnya putus dah. Tadi disuruh putusin. Lalu diam aja, diam, diam. Gua mau ngomong sama si Yong. Ya udah nggak bisa Lu ngomong sama siapa barusan? Teman sekolah, Bu Yayan. Lu ngapain kasih-kasih nomor? Kok dia tahu nomor telepon rumah gue? Ya biasa kalau anak laki kan bangga. Saya Apa lu bangga? Nyonya. Diam, Nirin, diam. Maaf aja nyonya, dulu saya mau ngomong. Diam, gua lagi ngomong. Oh, telepon gue ya bukan, gue bukan. Ngapain lu kasih-kasih nomor telepon alamat di rumah gue? Hah? Kan saya bilang itu telepon saya. Lu pikir lu anak gue? Lu lah, gue udah kasih tahu sekarang ya. Udah nyak lu, sekarang lu lagi pacaran, lu keluar dan enggak kesini-sini lagi, ngerti? Pergi, pergi, pergi. Iya. Bilangin emak oh. Sana bilang sama nyak lu. Bilangin emak oh. Dasar orang mi. Kurang ajar amat tuh kodok belentung. Biarin. Kalau benar dia ngomong begitu, awas nanti kalau gue tanya kalau benar. Benar mbak, sumpah mak. Benar? Benar. Gini, sekarang kalau untuk orang kaya sombong, sok, mentang-mentang punya telepon, sama orang susah yang menghina begitu, liatin. Nanti gue kerjain. Itu sih nggak seberapa mak. Ini ada yang jelek-jelekin emak mak. Apa? Emak bilang kayak kuda nil. Kurang ajar amat tuh. Bukan gue kali lu yang kayak kuda nil dibilang. Benar mak. Salah, kata lu yang kayak kuda nil. Hah? Katanya ada lagi. Dasar lo, anakku kayak tuyul. Dibilang emak, emak lo tuh katanya emak yang baik tabung. Kurang ajar. Kayak dia kebagusan aja bininya. Bagusan juga gue sama bininya. Sayang aja gue mau punya pakaian. Deh, lu tenang-tenang aja. Pokoknya tuh orang kaya sombong tuh gue kerjain. Gue kerjain. Biar berantakan rumah tangganya, biar dia rase. Bagus mak. Begitu dong jadi seorang ibu. Rin, Kayaknya coba angkat telepon itu. angkat pindahin. Enggak diangkatin, mana itu pengen ngomong sama siapa. Oh. Ini sendok juga nggak ada lagi, Bang. Kali buat siang. Halo? Iya. Siapa, Rin? Oh, Mary. Oh, udah janji. Oh, di Binaria. Beres juga. Asal ingat aja Unirin. Siapa dia? Janji Hah? sama siapa dia? Bener janji di Binaria? Hah? Iya. Eh Nirin, Nggak usah ini dah. lu janjian sama siapa? Ini si Mary nyonya. Siapa lagi Mary? Mary Hakim. Mary Hakim. Mary Hakim. Maksudnya sini si Mary, cuma namanya mah katanya Mary, cuman semua belum pernah ketemu. Mau bicara sama siapa? Mau bicara sama juragan katanya udah janji di Binaria. Halo? Katanya? Ada juragannya ada, iya. Udah rapi. Ih. Eh. Hah? Beres. Sini, gue yang ngomong. Aduk-aduk mulu ya. Eh enggak, gue yang ngomong. Lu tanya. Tanya, tanya. Enggak, lu tanya. Halus nyuruhnya. Halo? Iya. Mary? Iya. Betul Mary? Oh, udah janji sama juragan? Binaria? Ngajak temen dong Mary, Nirin juga boleh nih. Hah? Suruh ngomong sama gua dia. Gua yang Hei, ngomong. kita telepon ngomong ngapain lo? Gua yang ngomong sama dia. Bukan begitu. Maksudnya ini ada yang mau ngomong. Iya, heeh. Boleh kan? Iya, sip. Kan lain nyonya. Gan, ada yang mau ngomong kan sama juragan, sama juragan. Halo? Orang yang sama temen nyonya sih. Oh, saya pembantunya mau bicara sama siapa ya, Bu? Juragannya lagi mandi. Enggak, udah rapi. Halo? Iya. Dari siapa? Dari Mary. Oh, pacarnya Pak Amir? Apa? Istri mudanya? Hah? Hah? Wah, jadi nih. Hah? Jadi nih. Oh iya, Jadi. nanti saya sampaiin deh pokoknya. Heeh. Di mana janjinya? Gua makan kata rasanya Di nggak mana? enak. Di Binaria? Den. Hah? Tunggu, jangan. Sudah dari dulu. Mm-mm. Sudah setahun. Kau pernah lagi tidur dulu, Den? Hah? Hah? Amir punya anak Oh, gitu. sama Ibu Mary. Hmm? Oh. Ngomong bener apa kurang sakit ngomong dirian lu? Sebentar. Diam. Gue mau tahu. Halo. Ya. Enggak, saya dipanggil Amir. sama bapak. Sama Tapi bapak. nanti saya sampaikan ya, Bu ya. Di mananya? Beres nih. Ya kan Binaria kan luas, ntar sampai Priuk lagi. Iya, deket got. Oh ya. Oh, selalu di situ Pak Amir sudah tahu. Iya. Oh, Pak Amir sudah. Oh, tiap minggu sama anaknya naik delman. Waduh, Emang di situ ada delman? gua takut Naik perahu. Iya, iya. Nanti saya sampaikan. Iya, iya. Den, panggil maling, Den. Itu anaknya Pak Panggil Amir maling, Den. sama Bu Panggil Mary. maling, panggil maling. Oh, panggil maling, Panggil maling, Den. Maling lagi, mana ada orang maling. Panggil maling, Den. Panggil maling, Den. Oh, kena lu sekarang ya. Kolan pada. Mulai ini sogok sekarang. Lu tadi Eh, ngomong. lu ngaku deh. Gimana Iya, ceritanya? Tapi dia ada dua bungkus kan lo gue kasih. Yang tadi? Iya. Yang saya kasih. Oh, lu Iya. begitu. Tadi ini dikasih gue sebungkus. Oh, Rin, Bang, rupanya mereka emang bertiga sekongkolan ya? Maksudnya jangan ngomong-ngomong. Saya kesel sih. Kenapa? Pak Amir, Bu Amir sombong mentang-mentang jadi orang kaya. Anak saya numpang telepon aja si Oki di sini siong. Aha. Dimarah-marahin, diomelin, dapat pulang menangis sama saya. Anak saya nggak kesel kalau begitu. Tadi lu telepon gua tadi. Jadi Yang ngaku bilang bini gue. itu Bu Ati. Iya, kan temen kamu lihat tetangga bertengkar, enak rame. Subhanallah. Udah ditolongin telepon ke Tegal lah, pacaran lah, apalah. Gini, soalnya saya nggak punya laki. Saya kan nggak pernah bertengkar. Jadi saya rindu dengan pertengkaran. Ya, kalau nggak dengar ente bertengkar kan ya Rame ya, dia. Rame kita denger. Udah kagak sepi lagi. Iya. Ah, bener Ya, tapi tetangga. jangan gitu dong Bu Ati. Ah, Ya tapi jadi orang kaya jangan sombong dong. Kalau Sekarang orang begini, kaya, kalau maaf. terus omelin orang. enggak, kita nggak ngomelin. Maaf ini. Sekarang begini aja. Ya itu perbuatan Bu Ati namanya memang salah. Namanya itu sebagaimana memfitnah. Ini Iya, benar, benar. Dan ibu juga harus menerimakan, makan jangan sekali-sekali kita mendengar kata-kata yang bukan-bukan. Jangan sampai menimbulkan antara keluarga dengan keluarga. Betul, Pak RT. Ya sekarang mah begini aja, kita sama-sama aja dah. Lebih saling memaafin.